This song says, no matter who you are, no matter where you go in your life, at some point you're going to need somebody to stand by you. Oh yeah. Arrivé sans problème à l'aéroport JFK à New York. Mon premier défi est de rejoindre de nuit la 8e rue à 25 km au nord de Brooklyn. Je suis accueilli par Dan, mon hôte pendant 2 jours. Artiste peintre, il habite un loft dans une vieille bâtisse près de Williamsburg Bridge, un pont reliant Brooklyn à Manhattan. Je visite New York à vélo de la baie d'Hudson en passant par Wall Street, le World Trade Center, emplacement des Twin Towers aujourd'hui disparus. C'est un lieu de mémoire. La petite Italie, Times Square et ses écrans géants, Broadway, et enfin Central Park, le poumon de Manhattan. Je quitte Anish et Abigail, mes hôtes de Manhattan. L'aventure cette fois commence, direction Chicago, par le New Jersey et la Pennsylvanie, 2 États au relief tourmentés par la chaîne montagneuse des Appalaches. L'habitat est très dispersé. Les maisons d'habitation sont isolées. Les cimetières, de simples pierres tombales dans les prairies. Je suis hébergé chez Scott et Tiffany, Tony et Marie-Alice, Dan et Carol, des couples de cyclo-randonneurs. Tout est gigantesque aux USA, les camions, les voitures et caravanes, les motos, les gobelets de café jusqu'à 50 centilitres, la corpulence des Américains. Je visite l'atelier de Rick, un taxidermiste hors pair. Camping au bord de la rivière Pine Creek avec l'aimable autorisation de Kate, le paradis des pêcheurs. Les artisans sculptent dans le bois massif la faune locale. Me voici dans l'Ohio, un état bordé au nord par le lac Erie. Les propriétés au bord du lac sont jolies. Ici, il n'y a point de mur ou de clôture. Je traverse Cleveland, la première grande ville depuis New York. À Bowling Green, un gros bourg agricole, je suis interviewé par la télé locale. Je traverse le nord de l'Indiana, le pays des Iroquois, des Hurons et des Shawnee. Ici, les Français sont passés avant moi. À Goshen, je rencontre les Amish. Je suis hébergé chez Chris, un passionné de musique classique. Me voici dans l'Illinois, tout proche de Chicago. Le vent est glacial, il vient du Canada par le couloir que constitue le lac Michigan.
Je change de fuseau horaire. J'ai parcouru 1700 km depuis New York. Désormais, je me dirige vers Denver, au pied des Rocheuses. Je traverse Sylvis, une cité populaire. Voici le Mississippi que je traverse. Me voilà dans l'Iowa. C'est le début du Middle West, une immense région agricole. Mes étapes font dorénavant 150 km. Pris par un orage, avec alerte aux tornades, je me réfugie dans un hangar. Les routes que j'emprunte ne sont pas toujours bitumées. Je traverse le Missouri et me voici dans le Nebraska. Je retiens de cet état les élevages industriels de bovins, les ranchs, les silos à grains, les trains de l'Union Pacific, les châteaux d'eau visibles à 10 km à la ronde, les armes à feu en vente libre, du simple Colt à l'arme de guerre, et les musées à ciel ouvert. J'approche l'Ouest américain. La petite ville d'Ogalla a reconstruit une rue de la fin du 19e siècle avec ses magasins et son musée. The buffaloes used to say to do what you do. Me voici dans le Colorado. Je subis ma seconde alerte aux tornades. Les routes du Colorado sont en piteux état. Mais les villages minuscules sont très pittoresques. Le campeur américain a 3 véhicules. La berline pour la promenade, la voiturette électrique pour se déplacer dans le camping et le pick-up pour aller chercher les bouteilles de gaz. Le profil des montagnes rocheuses se dessine à l'horizon. Je passe 11 heures sur le vélo à l'occasion de l'étape Fort Morgan, Loveland, tant le vent souffle fort. Heureusement, Taya et Laura, médecins et psychologues, m'accueillent dans leur jolie maison. J'ai le droit à toute leur gratitude. Rôle 2 est bichonné avant le passage des Rocheuses. Première crevaison à Est Park, au pied des montagnes. The buffaloes used to say, be what you are. The buffaloes used to say, je rentre dans le parc national. The buffaloes used to say, do what you do. Me voici à l'assaut des montagnes rocheuses. The buffalo land will be your home if you remember you're unknown. The buffalo land will be your home if you remember you're unknown. Je franchis un col à 3800 mètres d'altitude. If you remember you're unknown. The buffalo land will be your home. Puis, c'est une longue descente vers Grand Lac. Lolling
I've come to tell you, though it almost break my heart, but before the morning, darling, we'll be many miles apart. Down this road look rough and rocky, down that sea look wide and deep. Don't my baby. Je suis hébergé par Marilyn et Dave dans leur jolie maison au milieu d'une forêt. Je roule le long de la rivière Colorado dans un paysage de Far West. À Steamboat Spring, une station très cosy à l'image de Courchevel, je suis accueilli par Tom, un grand cyclo-randonneur, dans son magnifique chalet dans les hauteurs de la ville. Je vais à la rencontre d'un cow-boy. Don't that sea look wide and deep? Don't my baby look the sweetest when she's in my arms asleep? Je quitte le Colorado pour l'Utah, un état sauvage, montagneux et désertique. L'accueil est toujours aussi chaleureux. One more kiss before I leave you. One more kiss before we'll part. You have caused me lots of troubles, darling. You have broke my heart. Down this road look rough and rocky, down that sea look wide and deep. Don't my baby look the sweetest. J'arrive à Delta, la porte du désert. J'installe sur le porte-bagages de Roll 2 un tank pouvant contenir 10 litres d'eau. Ma prochaine étape fait 153 km sans une seule habitation. Je roule désormais sur la fameuse route 50, la route la plus solitaire des États-Unis. Hang on the wall, but the saddest of all is a picture from life. Le désert est loin d'être plat. A picture from life's other side. Somebody is spelled by the way. Je croise Aaron, un cycliste aussi fou que moi. Me voici enfin au motel, à la frontière du Nevada. Je change à nouveau de fuseau horaire. Las Vegas n'est plus très loin. Dans le motel, des machines à sous et des cow-boys venus de nulle part. Longing to hear from her loved one so dear. That's a picture from life's other side. Now the first scene is one of two brothers. Their paths in life differently led.
One lived in luxury and riches, and the other one begged for his bread. One night they met on the highway. Les étapes dans le désert se poursuivent. Je porte sur moi le guide de survie. Then with his knife took his own brother's life. À Eureka, je fais la rencontre d'une communauté ménonite. Je suis invité à dîner. La crème glacée fabriquée à l'ancienne est délicieuse. Autre étape dans le désert, le minuscule village d'Ely. Très pittoresque, il est sur la route du Pony Express Trail. Il s'agit d'une ligne postale du milieu du 19e siècle qui fascine toujours les Américains. Le courrier était transporté à dos de cheval. Mon avant-dernière étape dans le désert est à Middlegate, un lieu mythique qui nous fait remonter le temps. Je dors dans une cabane appelée Bunk House. Je fais la connaissance d'un groupe de géologues de l'Angelo University State du Texas, dont Waden, étudiant et chanteur. Ma soirée à Middlegate est magique. I get off and drink till daylight, sleep the morning away. I lived in Corpus with my brother, we were always on the run. We were bad for one another, pretty good at having fun. If I could live my life all over, wouldn't matter anyway, 'cause I never could stay sober on a Corpus Christi bay. Merci Waden, et merci à tes amis pour cette formidable soirée qui restera gravée dans ma mémoire. C'est finalement dans le désert que j'ai fait les rencontres les plus insolites. C'est aussi dans le désert que j'ai rencontré le plus de cyclos. Ils avaient un avantage, ils roulaient vers l'est, vent dans le dos. J'étais le seul cyclo qui roulait vers l'ouest, vent de face. Sleep the morning away. I lived in Corpus with my brother, we were always on the run. We were bad for one another, pretty good at having fun. If I could live my life all over, wouldn't matter Fallon anyway, est la dernière ville du désert. 'cause I never could Elle est stay bondée de sober casinos. on a Corpus Christi bay. Elle possède aussi la plus grande base aéronavale des États-Unis. C'est ici qu'a été tourné le film Top Gun. Je visite les boutiques de la ville et son très beau musée. Ce dernier décrit la vie dans la région depuis l'arrivée des pionniers jusqu'à nos jours. L'histoire du Pony Express est largement explicitée. Ici, la salle des cavaliers pouvait contenir 11 kilos de courrier dans ses 4 sacoches. Sur ma route, le village de Dayton, où paraît-il, la première pépite d'or fut trouvée en 1849. Après Carson City, la capitale du Nevada, j'en ai fini avec le désert chaud, aride et venteux. Je profite maintenant de la fraîcheur des alpages de la Sierra Nevada. Me voici enfin en Californie. J'ai le poing rageur, satisfait d'arriver après tant d'efforts. Mais je dois encore franchir la Sierra Nevada, la dernière difficulté avant San Francisco. Je campe
à 2400 mètres d'altitude, en forêt, dans le territoire des ours. Sur chaque emplacement du camp, un solide coffre métallique permet aux campeurs de mettre à l'abri des bêtes les denrées alimentaires. Dernier effort pour franchir le sommet du col à 2637 mètres. Puis, c'est une longue descente, sous la pluie, vers le Pacifique. C'est ma deuxième crevaison. Mon pneu arrière est totalement lisse. Après les derniers ranchs, ce sont les premiers vignobles et des champs de culture de tomates à perte de vue. Est-ce la fatigue ou l'euphorie de l'arrivée? Je glisse sur un rail de chemin de fer et fais une chute spectaculaire. Pris par la nuit, je dors dans la grange d'une ferme. Je veux me faire beau avant d'entrer dans San Francisco. Merci Melvin pour la gratuité de la coupe. Je traverse la baie de San Francisco dans le BART, l'équivalent de notre RER parisien. Me voici dans la ville mythique. Du haut de la colline de Bernal Heights, j'ai une superbe vue de la troisième destination touristique de l'Amérique du Nord. Les maisons en bois sont de type victorienne. Comme la maison bleue de Maxime Le Forestier. C'est une ville multiculturelle qui se distingue pour sa tolérance et l'émancipation des minorités. Il reste encore quelques hippies des années 70, aujourd'hui sexagénaires. Je suis hébergé par Catherine, ici à gauche sur la photo. Je dors dans la cabane de son jardin. Catherine milite pour la non-violence et la paix dans le monde. Stuart, un passionné de sa ville, m'envoie sur les traces de Jack Kerouac, le célèbre écrivain de la Beat Generation. Il a écrit le livre célèbre On the Road. Comme moi, il a fait aussi le périple New York-San Francisco, mais en auto-stop, en 1957. C'est devant le Golden Gate Bridge que se termine cette belle aventure américaine à vélo de New York à San Francisco. Be sure to wear some flowers in your hair if you come to San Francisco. San Francisco.